Xüsusi təyinatlı Azov alayının meşə massivində döyüş görüntüləri yayılıb. Azovun Telegram kanalında yayılan kadrlarda xüsusi təyinatlıların meşə massivində düşmənin mövqelərinə yaxın məsafədən ateş açdığı görüntülənir. İşğalçıların səncərlərinə hücum nəticəsində çoxlu sayda Rus əskəri öldürülüb, 7-si əsir götürülüb. Вот эта тварь валюция, а? Куда ты измолился нас, а? Он живой! Сюда идите! Сюда идите! Живой! Живой! Убрал руки! Убрал руки! Поднимайся! Поднимайся на... Откинул оружие от тебя! Откинул оружие от тебя! Быстрее! Стой! Руки вверх! Поднялся на... Встал от базы. Встал нахуй! Быстро! Да стой, тут выёб, ебей! Давай, да! Поднимайся! Быстрее, нахуй! Давай, нахуй! Чтобы на гранате не лежало. Я что-то еду! Кто ещё летит? Стой, стой!